Pasifika, mai na ivalu kei na tiko yavavala. Mo ni seretaki voqa yawa yani, Kalou ni taqomaki Niusiladi. E yavamu ni Kalou ni veivanua, eda mai sota ena vau ni loloma. Ni rogoca neimami masu, Turaga ni taqomaka neimami vanua. Taqomaka na kalokalo e tolu ni Pasifika, mai na ivalu kei na tiko yavavala. Mo ni seretaki voqa yawa yani, Kalou ni taqomaki Niusiladi. Kalou ni taqomaki Niusiladi. Sa dua sa noda masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma, keimami sa tu tale ena nomuni serau ena siga edaidai, keimami sa cabora na sokalou oqo vei kemuni, ni sa vukei keimami me keimami rawata kina na inaki ni lomamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na lewe ni noda vanua lomani o Viti. Ena veiyasai koro eda sa vakaitikotiko kina ena vanua oqo o Aotearoa. Mai na botona i ra ki na colo ni vanua, sa vakabula sa tu yani. Ni mai cava tiko na noda macawa ni vosa vakaviti ena siga edaidai. Sa vakabula tiko yani ena yakavi nikua, na siga edaidai, ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakanuinui ni na veivuke tiko na Yalo ni Kalou ena noda sokalou ena yakavi edaidai. Meda sa lagata vata e dua na sere me sa tekivu saka kina na noda sokalou ena yakavi oqo. Ni sa bula vinaka na turaga na marama na luve i Viti ena yasana e 14, ka ni sa vakaitikotiko oqo e Niusiladi, mai na Vualiku i cake me kena ceva i ra. Sa ka dokai vei au meu veikidavaki yani ena mataka edaidai ena vukudra na turaga na marama era veiliutaki tiko ena siga nikua e Okaladi, ena kena qaravi tiko na program oqo ena siga edaidai. Sa ka dokai meu kidavaki kemuni ka vakabula yani vei kemuni na turaga na marama veiliutaki mai na veiyasana ni koro Niusiladi raraba. Kei kemuni tale ga na turaga talatala se marama talatala ka ni veiqaravi tiko ena veivavakoso lotu ena loma ni vanua oqo Niusiladi, ena kena qaravi saka tiko na cakacaka ni Turaga. Kei vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, na lalai, ka rawa ni da mai duavata tiko ena loma ni macawa bibi oqo, ena noda mai marautaka tiko na macawa ni Fijian language se na macawa ni vosa vakaviti. Eda vakayacora tiko e dua na ka bibi. Sa koya na noda maroroya na veisusugi, na ivakavuvuli era sa biuta taumada o ira na noda qase ka ra sa liu taumada. Yavutaki tu ena dina ni vosa ni Kalou. Sa i koya na vosa, na ivakarau, na itovo, kei na noda vakaliuca na Kalou. Kei na ka e kilai kina o Viti ena vakasama ni the three pillars of a Fijian society. Tolu na ka bibi, sa i koya na lotu, na Kalou, na vanua kei na matanitu. Sa keimami vakanuinui vinaka tiko yani i Okaladi ena siga nikua, ena kena mai cava tale tiko ga na Fijian Language Week, ena kena qaravi ena loma ni macawa oqo. Na vakavinavinaka levu vei iratou mai Hamilton ena kena dolavi na Fijian Language Week. Ia nidai sa mai cava tale tiko ga kina. Kau sa vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani, vakayadra tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama ka ni vakarorogo tiko mai ena siga nidai, me noda vata na vakacegu, na veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu ena vuku ni veika ena qaravi tiko ena siga nidai. Ni sa bula vinaka, me noda vata na loloma ni Kalou. Vinaka saka vakalevu. Sa noqu itavi dokai ena siga edaidai meu cavuta na vosa ni vakadre vei keda na lewe i Viti, vakauasivi na itubutubu ni veimatavuvale, ena vuku ni kena mai sogosogo tiko na macawa ni noda vosa vakaviti. Da vakavinavinakataka ni ra marautaka o ira na luveda na macawa oqo, da rogoci ira tiko kina ena nodra vosa vakaviti. Da vakavinavinakataka na igu kei na veivakauqeti mai vale ena vuku ni kena cavuti tiko na noda vosa vakaviti. Na bibi ni vosa e yaga meda kauwai vakalevu kina na itubutubu, dua, eda sa mai tiko vulagi ena dua na vanua, sa duidui na ivakarau, duidui na itovo, duidui na kena vosa e vakayagataki kina. Ka levu vei ira na luveda era sa sucu, era tubu, ka ra vuli ena vanua oqo, ka ra sa totolo sara na nodra bulataka, me vaka ga na kena ivakarau, na ivalavala kei na itovo ni vanua eda dau tubu kina, se da tiko kina, se da sa vakaitikotiko kina ena gauna edaidai. Ka da rawa ni raica ni dua toka na itavi levu vei keda na itubutubu, na noda vakabulabulataka tiko vei ira na gone na vosa vakaviti. Baleta ni ra sa sega ni na taura vakavinaka o ira na luveda na vosa vakaviti, sa na yali vei ira, ena yali ena loma ni nodra vuvale o ira na gauna era sa na tubu cake mai kina, ka sa na yali yani vei ira na makubudra, sa ra na vakayalia, da sa vakayalia. Ia, e ya na noda itavi o keda na itubutubu, da sa mai tiko i ke. Da vakaitikotiko ena vanua ni cakacaka, rabailevu na veitosoyaki, levu na ka eda vakaogai keda kina, ka meda kakua ni guilecava ni dua tu na ka e dodonu meda solia vei ira na luveda, sa i koya na vosa. O keda na itubutubu tabu yani, vamatatamata yadudua, da susu mai Viti, da sucu mai Viti, eda kalougata ni levu na irogo ra rogoti keda, ra vamenemenei keda, ra vosa tiko vei keda, ra vakatavulici keda, ira noda momo, ira noda nei, ira noda bubu, ira noda tukai, o ira na wekada, ira na yasana mai vei tinada, yasana mai vei ira na noda itubutubu turaga, era dau vakamenemenei keda ena veika ni veiwekani, veika ni bula ka eda kalougata kina o keda. Io, o ira na luveda era sa mai bula ena vanua oqo, sa ra sucu, ra tubu ena vanua oqo, au rawa ni kaya ni ra kalouca ni sega ni ra rogoti se ra sotavi ira na nodra nei, nodra momo vakawasoma, se o ira na nodra tukai, nodra bubu vakawasoma, ena vanua eda sa mai vakaitikotiko kina oqo. E sa ka bibi saka gona kina kemuni na turaga kei na marama, na noda rawa ni vakabulabulataka tiko ga na veivosaki vakaviti ena loma ni noda vuvale. Me tekivu sara ga mai vale, koronivuli vinaka, meda veivosaki toka vakaviti. Eda na kaya beka, cava tale na bete yani, bete sa ira gona oqo sa ra vuli, sa ra rawa ni ra kauti ira yani. Au talanoataka dua na italanoa, dua na gone yalewa sa vinakata me lai raici nona bubu i Viti. Tiko voli ga i ke. A lako i Viti, sa nanamaki sara nona lako i Viti. A lako i Viti, sa nanamaki o tubuna, o tukana ni ratou na dua na gauna vinaka ratou na lai sota kina. Sa lako yani, sa marautaki tubuna yani, sa rau veivosaki, sa duidui na ivakarau ni veivosaki. E sega ni kila o gone na vosa vakaviti, o rau tale ga na bubu kei na tukai, rau sega ni taura vakavinaka na vosa vakavalagi. Sa qai mai dua toka na veiyawaki ni nodratou tiko. Ia na bibi ni ka au tukuna tiko ena yakavi nikua kau vakadreti keda tiko kina na tubutubu tama kei na itubutubu tina. E sega ni, au kila ni keda cakacaka ena gauna, eda tovolea me rawa ni dua na siga se rua na siga da vakabulabulataka tiko na veivosaki vakaviti ena loma ni noda vuvale. Kevaka eda sa vakawaletaka, nanuma tiko, o ira na gone oqo era na tubu cake mai, e dua na ka o iko a buritaka vei koya. Sa i koya nona entitlement o koya, na ka e nona, e dodonu meda solia o keda. E koya na meda vakavulici ira na luveda mera kila na noda vosa, kila na noda ivakarau, kila na noda itovo. Kau vakanuinui ni yabaki vou oqo se tekivu yani oqo, sa da tekivu cakacakataka yani me rawa ni da vakauqeti ira na luveda ena vosa vakaviti. Au sa mani veivakauqeti saka tiko kina, kau cavuta tiko na vosa ni veivakauqeti, vakadreti keda saka tiko ena vuku ni noda bula, na mai vakaitikotiko ena vanua eda sa bula kina oqo, ena vuku ni kena maroroi na vosa me ra vakataubeni kina o ira na luveda, me ra cibitaka tu na veivanua era lako kina ni ra kila na nodra vosa. Sa nuinui ni na veivuke na Yalo ni Kalou me rawa ni da vakauqeti, me da rawa ni da cakava na noda ilesilesi na tama, na tina, ni veimatavuvale ena vukudra na luveda. Na vica na mala ni vosa oya au sa cavuta saka tiko kina na vosa ni veivakadreti vakavanua, vakalotu, vakaveiwekani ena yakavi edaidai, ena siga edaidai, sa vakoto ya na kena levu. Isa bula. Today marks the conclusion of Fijian Language Week for 2021. I also take my hat off to the Fijian community in Aotearoa, who have pulled together an exceptional week in spite of the challenges posed by the COVID-19 Delta outbreak. I want to thank the National Fijian Language Committee and the Fijian youth that have supported the digital delivery for the week. It has been a pleasure to participate in such a successful and enjoyable Pacific Language Week and to see all the vibrant celebrations online. As with every Pacific Language Week, the highlight for me is seeing each community's Language Week theme. The 2021 Fijian language theme was Noqu Vosa iVakadei ni Noqu Tiko Vinaka, or in English, My Language Provides Stability to My Well-Being. There's no doubt that our precious Pacific languages are the cornerstone of our well-being. They are a critical part of our overall health and happiness. In the unsettling and disruptive times brought about by COVID-19, nurturing our well-being is essential. I want to acknowledge the Fijian community groups in Auckland, Wellington, and Whanganui who partnered with the regional health providers to encourage more of the Fijian community to get vaccinated. The key to securing our COVID recovery is getting as many people as possible vaccinated. We're making good progress, but this isn't something government can drive alone. I'd like you to consider how you can use your networks, your channels, and your people to help us with this goal, because getting our communities vaccinated won't just keep people safe, it will ensure our businesses, exports, and economy can continue running smoothly too. Please encourage each other to do your bit to keep Aotearoa safe. Thank you again for a highly enjoyable and successful Pacific Fijian Language Week. Dou moce, goodbye. Ni sa bula. I would like to take this opportunity to congratulate the inaugural Fiji Language Champions. The ministry received a great deal of nominations from across community groups around the country. The following have been selected as Daunivosa Vakaviti recipients. Rotorua's Esther Nagera in the Marama female category. Penny Seru of Whanganui is the Turaga male recipient. and Auckland's Joseph Davis is the Matua Elder category recipient. In the youth gone category, for people aged 14 to 25 years old, the selection panel recommended both shortlisted recipients be named. So congratulations to Selai Rakulu of Rotorua and Lita Momo from Hamilton. And Adi Losalini Raraniinatewa Vakalalabure from Hamilton received the Matua Youth Award for youth aged 26 to 35 years old. And the winner of the Vanua Award is Sokosoko, the organisation community group, the Waikato University Fijian Students Association. Vinaka vakalevu to all our recipients for all you do to contribute to the Fijian language and culture and the well-being of Pacific Aotearoa. Vinaka vakalevu. Ia, sa bula vinaka, yacaqu o Josefa Baiolagi Davis. Au vakavinavinaka vakalevu vei iratou a Ministry of Pacific Peoples ena nodratou kauta cake mai yacaqu me soli vei au e dua icocovi. Au vakavinavinaka tale ga vei iratou a nodratou a community ni Viti e tiko oqo i Okaladi ena nodratou veitooni. Vaka tale ga kina ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, na nodratou veitooni na tou isoqosoqo ni Cakaudrove tiko oqo i Okaladi. Vinaka vakalevu a veitooni. Au via vakaraitaka na yaqu vakavinavinaka ena dua ga qo ivakasala lekaleka sara baleta a oda tovo vakaviti ena veika eda mai qarava ena vanua eda sa mai tu kina oqo. Au kila au ni tauyavu ga mai na noda dui vuvale. Me vakaukauwataki a veika kece oqo mai vale, tevu ga mai vale a veika kece oqo. Vinaka vakalevu qo ivakasala lekaleka ga. Au ni via ciqoma, sa vakavinavinaka ina vakalevu. Ni sa moce. Ni sa bula vinaka. First of all, thank God for this opportunity. Thank you to Ministry of Pacific People for this amazing award for Fijian Language Champion. Congratulations to all our nominees in this category. We are all winners today. Vinaka vakalevu to my Rotorua Fijian community, the Executive Committee, the Fijian Language Working Committee, Essence of the Pacific, and my two referees for nominating me. And a special thank you goes to my awesome family for the amazing support they have done to me. Thank you so much. Vinaka vakalevu. Sa bula vinaka, Murley bula. Na yacaqu o Peni Dianiseru, au cavutu mai na koro o Lomati, mai na Bukelevu mai Kadavu. Au vasu i Rukuruku mai Levuka, Ovalau. Sa cava tiko mai qo na ika15 ni yabaki ena noqu veiqaravi voli mai me baleta tiko na noda vosa vakaviti e Aotearoa. Taumada au via vakavinavinakataka vakalevu na veivakaturi e vakayacori vei au ena macawa oqo ni vosa vakaviti oqo, vakavinavinaka kina vua na marama qasenivuli vuniwai mai na University of Hawaii, o Doctor Tarisi Sorovi Vunidilo, ena nona veivakaturi me baleta tiko na macawa ni vosa vakaviti oqo e Aotearoa. Vinaka vakalevu Doctor Vunidilo, oqo e dua na marama keirau se veiqaravi sara ena 15 na yabaki sa oti ena kena vakavulici na vosa vakaviti, tale kina itovo kei na meke vakaviti mai na yasana vakaturaga o Waikato. Vinaka vakalevu Doctor Vunidilo, vata tale kina vei nomuni lewe ni vale o qasenivuli Kali Sitoa Vunidilo mai Hawaii. Vinaka vakalevu, mahalo ni loa. Vata tale kina au vakavinavinaka tale ga vakalevu vei ira na luvei Viti o ni sema tale tu ga mai ena mai kirikiri rawa na Hamilton Fijian Community. Oqo e dua na vanua au veiqaravi sara mai kina me yacova ni 11 na yabaki ena kena qacoi tiko na macawa ni vosa vakaviti. Vinaka vakalevu Hamilton, totoka na kena tavoci na macawa ni vosa vakaviti e Aotearoa ena yabaki oqo. Vakavinavinaka tale ga vua na noqu itikotiko vou ena vanua o Wanganui. Vinaka vakalevu Wanganui na nomuni dau veitokoni ena vuli mai me baleta tiko na macawa ni vosa vakaviti ena vica na yabaki sa oti me yacova tiko mai na yabaki oqo. Vinaka vakalevu kemudou na lewe ni komiti, tale kina vua na Wanganui Fijian Community Trust, vata kei na Fijian Community Committee. Vinaka vakalevu na yalo ni cakacaka vata me tosoi cake tiko na nodra vakavulici na luveda ena itovo vata kei na ena vosa vakaviti. Vakavinavinaka tale ga vua na koronivuli e rua, na Born and Raised Pasifika vata kei na Pasifika Learning Centre, ena kena nodratou veitokoni totoka ena kena qaravi tiko na vulici ni vosa vakaviti e Wanganui. Vinaka vakalevu Helen Puipui, vata kei na vei rau na kena qasenivuli, vei Mrs Kalesi Malanacagi Nareki, vata kei na vei Mrs Seruaia Koroi. Vinaka vakalevu vei kemudrau na marama qasenivuli ni vosa vakaviti e Wanganui. Dua ga noqu itatau vei kemuni na luve i Viti, na vakabibi tiko vei ira na noda isolisoli ena yakavi nikua, oya meda taura matua tiko na noda itovo, da taura matua tiko na noda vosa vakaviti, meda kakua sara ni guilecava. Mo ni kalougata tiko, meda veilomani sara vakalevu. Na nomuni itokani oqo o Peni Seru, ni sa moce, ni vakacegu vinaka. Bula, I would like to take this time to thank Mr. Nagera. A massive vinaka vakalevu, Mr. Nagera, for your support. Thank you for taking your time to help me. And without your involvement, I wouldn't be here today winning this Fijian language champion. Not forgetting the Rotorua committee. Thank you for nominating me to represent Rotorua and also for giving me an opportunity to take part in this event. It's an outstanding achievement for me and also taking Rotorua to another level. Thank you everyone for your help and support. Let's continue to teach our young ones our language and our character as an iTaukei. Vinaka. Ni sa bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na yacaqu o Merlita Momo, noqu koro Naseyani, tikina o Nayalayala kei na yasana ko Ra, au vasu i Nukuloa, tikina o Lutu, yasana ko Naitasiri. Bula vinaka everyone, my name is Lita Momo. I hail from the village Naseyani in the province of Ra, with maternal links to the province of Naitasiri from the village Nukuloa and Lutu. First and foremost, I'd like to take this time to thank our Heavenly Father for this opportunity for me to be receiving this award. It is an honor and a privilege, especially to be receiving it on behalf of my family, my Fijian community, as well as my iTaukei youth. I would also like to take this time to say a massive, big vinaka vakalevu to the Fijian community in Hamilton for nominating me to receive this award, as well as a big vinaka vakalevu to the Ministry for Pacific People for selecting me to receive this award. I would also like to say a big vinaka vakalevu to my family, both here in Aotearoa as well as back home in Fiji. Massive thanks to my parents, Na kei Ta. Vinaka vakalevu na nomudrau dau veitokoni, nomudrau loloma, vaka kina tiko na nomudrau veivakavulici. Your sacrifices and your teachings that have molded me well into the person that I am today. I would also like to say a message to the iTaukei youth right behind me. Our culture, our language, and our traditions represent who we are, and it is a key connection to our roots. It also represents strength, it represents unity, and it is our living link. Like our theme for this year, Noqu Vosa e Vakadini Noqu Tiko Vinaka, our language provides stability and well-being as well as all aspects of life. So thus, therefore, learn it, speak it, and live it. Vinaka vakalevu, and from my family to yours, happy Fiji Day. Ni sa bula vinaka. Au vakaturaga tale tiko ena vanua o Kubuna, nodra itiotio na turaga na Vunivalu na Tui Aba, ena veiwekani, ena veisasavu. Vakaturaga tale tiko i Valelevu, Burebasaga, na marama bale na Roko Tui Dreketi, veiwekani ena isasavu. Vakaturaga tale tiko ga yani na matanitu veiwekani Tovata, vua turaga na Tui Nayau na yasana o Lau. I Valelevu, i Ca'aunitabua, vua na Tui Bua. I Valelevu, i Caumatalevu, vua na turaga na Tui Macuata. I Lalagavesi, vua na turaga bale na Tui Ca'au. E emuni kece a vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Eda iTaukei, eda vakaitiotio oqo i Aotearoa. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Losalini Vakalalabure. O yau gone yalewa ni Ca'adrove na Tewa, vaso na Orobuca, na noqu i'a na Daniva, na noqu manumanu na Ula, na noqu acu na No'ono'o. Matai ni au veivakaraitaki tiko ga vei iratou a qai toani, Iva Livani, Maria Liwa, Esiniti Nakabea. Ni dina niu sa mai digitaki qo, ia qo sa oi datou vata tiko ga, au sa mai matatani datou tiko na siga vinaka ni ua. Eitou via vakavinavinakataka vakalevu Alou levu a Tamada mai lagi, na solia tiko vei au a bula, solia tiko vei tou a bula, solia tiko vei tou a ilavo vata ena vakatulewa vinaka, vakatulewa dodonu me tou vakayacora na nona itavi ena veisiga. Via vakavinavinakataka vakalevu a komiti levu ni soqosoqo ni iTaukei Kirikiriroa. Vinaka vakalevu a veivakabauti, vinaka vakalevu na nomudou sa mai digitaki au. Eitou, o yau sa dua, sa tu vakarau me tou calata na itavi sa soli mai vei tou. Tou via vakavinavinakataka vakalevu a soqosoqo ni Cakaudrove Waikato. Na ilavo vinaka o ratou na noqu icaba, na veika kece ga eitou erea vei kemudou, veivanua kece ga eitou toso ina, kemudou tu vakarau mo dou veitooni tu ga mai. Vinaka vakalevu na veituberi, vinaka vakalevu na veivakadonui tiko mai, vinaka vakalevu na veika kece dou vakayacora tiko vei tou. Eitou via, dua tiko ga veitou ereere. Eitou sa tekivuna oqo i Kirikiriroa, vei kemudou a veitou icaba, vei kemuni kece a tabagone. Eitou sa ereere sara ga vakalevu ni eitou sa meda duavata mai, meda toso vata mai. Au vakabauta sa noda gauna oqo dodonu me eda maroroya, meda tuta'ina tiko, meda maroroya na noda vosa, na noda itovo vakavanua, eda iTaukei, eda sa mai tiko oqo e Aotearoa. Bera ga niu tini, au via vakavinavinakataka vakalevu eitou kuku a Mosi Fabiano Wailoa. Eitou mai duavata tiko eratou mai vanua na siga Moniti, ena lolosi, ena sa mai taqali a veitou kuku. Au vakabauta ni a vanua eda sa mai tu ina oqo, au rai lesu, au vakabauta e vua kece ga mai na nona dau masu. Vinaka vakalevu kuku na veinanumi tu mai na veigauna. Vei tini ga ni o era veivosoti vakalevu, e vei mani dua vosa sasaa se bale ca, au tukuna, era vakalevu na nomuni veivosoti. Dua ga vosa ni vakavinavinaka, au sa mai rawata na ka na siga vinaka ni ua, sa ena ma ena liu. Vinaka. Keitou veivakavinavinaka vei iratou na komiti ni Fijian Society Hamilton ni nomudou sa digitaki keitou na soqosoqo ni Waikato University Fijian Student Association. Na ikau ni noda macawa ni vosa vakaviti na yabaki qo, na noda vosa na ivakadei ni noda tia vinaka. Me noda vata na ikalougata mai vua na Tamada sa rerevaki sara. Vinaka! Sa bula vinaka saka na turaga kei na marama, cauravou kei kemuni na gone yalewa, vakatalega kina o kemuni na isausau vou ni noda vanua. Na siga nikua sa mai cava kina na noda macawa ni vosa vakaviti. Sa vakavinavinakataki vakalevu sara na noda solevutaka tiko mai na noda macawa ni vosa vakaviti e Aotearoa. Au sa mai cavuta na vosa ni vakavinavinaka ki na vanua i Kubuna, vakatalega kina ki Burebasaga, vakatalega kina na matanitu veiwekani na Tovata, ena noda solevutaka tiko mai na noda macawa ni vosa vakaviti. Sa na vakarau vakadewataki na vakavinavinaka ka vakatalega kina na kamunaga ni kena vakadewataki na itukutuku ni marau, ni vakavinavinaka, ni solevu ki vei ira na wekada na Niue era vakaitikotiko e Aotearoa. To the Niue community in Aotearoa, we greet you with a word of welcome. Ni sa bula vinaka. We are passing on the batons of the spirit and the symbol of celebration from the Fiji community to your community to continue the celebration of your Indigenous Language Week. Vinaka vakalevu. Vakalougatataki kemuni ko Jiova ka maroroi kemuni. Me cilavi kemuni na mata i Jiova ka yalololoma vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni ko Jiova ka solia vei kemuni na nona vakacegu edaidai, ia me sa kakua sara ga ni mudu. Emeni.